Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok lemes? Pun ngantuk. Pun acara mulai pagi nggih. Berarti sani kantun kesele. Ini salam sepindah pengkalih langsung mudun manoh nggih. Sing semangat, nek jenengan senam semangat kula insyaallah semangat. Tapi nek jenengan loyo kula tambah loyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kersane tambah semangat. Setuju? Setuju? Niku kangkang sing tengwingking niku. Setuju mboten? Adik-adik setuju mboten? Para wali santri tasih betah mboten? Pundi wali santri ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salatan taftahu lana abwaba ridhaka wa ridha rasulika al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa taftahu lana biha abwabal khairat wal barakat wal hasanat wal yumna wa sa'adah al-abadiyah wa husnal khatimah wa husnal khatimah wa husnal khatimah. Allahumma kama khatamta nubuwata wa risalata binabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma khtim lailatana bi khair. Kulu amin. Didongaake gak gelem amin. Kantun amin tok berarti wonten kantenan. Bakhil. Mertos bakhil. Medit. Kula sing ndonga niki mikire ngapal kene pinten-pinten ulan. Jenengan kantun amin tok angel. Allahumma khtim lailatana bi khair. Allahumma khtim yaumana bi khair. Allahumma khtim darsana bi khair. Allahumma khtim syahrana bi khair. Allahumma khtim sanatana bi khair. Allahumma khtim a'malana bi khair. Allahumma khtim ajalana bil khair. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bi ijabati jadir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli. Amin. Amin. Kersane jenengan nek napa sing kula sanjanengaken kula sing omongaken niku kersane paham. Kula ngomong suwe-suwe jenengan mboten paham buyar. Gimana? Amin. Yafqahu qauli yafqahu qauli yafqahu qauli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna min 'ilmikal mahzun wa sunna bisir ismikal masun. Allahumma haqqiqna bihaqa'iqi ahlil qurb waslukna masalika ahlil jad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin
Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wal istiqamah wa jamilna bil afiyati was salamah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna wal muslimin washfi mardana wa mardal muslimin waghfir mautana wa mautal muslimin wastur uyubana wa uyubal muslimin fid daraini amin ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para habaib, para syaraif yang kita khususkan wonten ngarsanipun Romo Yai Muslih Hudari, Ketua Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Pekalongan, sebagai pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda bagian Banat. Romo Yai Haji Mahrus Hudari, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda. Romo Yai Haji Ishak Munir, pengasuh Pondok Ismailiyah. Romo Yai Anwar Fatani, Katib MWC Buaran. Romo Yai Haji Mubalighuddin, Ketua Pengurus Pondok Pesantren Nurul Huda. Romo Yai Muhammad Nurul Haq Hudari wal Ustaz Luqman Hudari, dan semua ahli baitnya yang kita doakan semoga beliau-beliau selalu mendapatkan nadrah Allah Subhanahu wa ta'ala, nadrah hidayah, nadrah inayah, nadrah rahmah, sehingga beliau-beliau mendapatkan kekuatan dalam membimbing kita, dalam mentransfer ilmunya kepada kita. Kita juga doakan agar semoga beliau selalu mendapatkan kesehatan jasmani maupun rohani, fi sihatin wa afiyatin, fi ta'atillah wa ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kalau beliau selalu mendapatkan nadrahnya, mendapatkan rahmatnya, insya Allah ilmu yang beliau transfer kepada kita akan menjadi ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang bisa menghantarkan kita semua sampai sowan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Juga para wali santri, para santriwan santriwati sedaya ingkang tansah kawula hormati, ingkang tansah kawula mulyakaken. Kenapa kita harus menghormat kepada beliau-beliau? Kenapa kita enggak cukup memuliakan guru-guru kita, memuliakan ulama kita? Bahkan kita masih diperintahkan untuk memuliakan orang-orang yang mempunyai hubungan, mempunyai kaitan, mempunyai irtibat dengan ilmu. Jadi yang harus kita muliakan, yang harus kita hormati bukan hanya kiainya, bukan hanya para ulamanya, tapi wali santri dan santri itu harus dimuliakan dan harus dihormati. Karena wali santri itu termasuk
orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Tondo-tondone wong sing disenengi kalian Allah, tondo-tondone wong iku dipilih kalih Allah, tondo-tondone wong iku kok dikehendaki dikersakaken sae kalian Allah, niku tiyang sing berusaha menjadikan anaknya menjadi anak yang soleh, termasuk mondok kesan, mondok kepu putra. Karena segala sesuatu yang berhubungan dengan ilmu niku pasti mulia. Segala sesuatu yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, segala sesuatu yang berhubungan dengan apa yang dicintai Allah taala itu pasti mulia. Makanya kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan dari Allah, ingin mendapatkan syafaat Rasulullah, ingin mendapatkan mahabbah, mendapatkan cinta dari Rasulullah, kita harus memuliakan, harus mencintai apa yang dicintai Allah dan apa yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dicintai Allah, apa yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teng donya niki sedanten mboten enten sing diremeni kalian Allah taala. Mboten enten sesuatu yang paling dicintai Allah taala kecuali ilmu. Wis jenengan jabatane dhuwure kaya napa, duwike akeh kaya napa, omahe mewahe kaya napa, kendaraane larange kaya apa, nek gak duwe ilmu niku mboten enten regane. Mboten enten regane. Mangkane tiyang sakwaliipun, tiyang mboten gadani bondo, ndak punya jabatan dunia, katakan ketua RT mawon mboten, ndak punya jabatan, ndak punya harta, rumah gedek, tapi kalau punya ilmu, insya Allah dimanapun tempat, dimanapun dia berada, dia akan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, akan dimuliakan di dunianya dan akan dimuliakan di akhirat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Mulane wonten salah satu criyos, mungkin nek para kiai, para ulama niku sampun sering maos kitab Al-Qasas, Qasasul Ulama. Niku termasuk ugi wonten kitab Sabrul Ulama, mboten Qasasul Ulama, Sabrul Ulama. Niku dipun criyosaken. Sengien wonten salah setunggalipun datuipun para habaib. Inggih punika Sayyidunal Imam Ja'far ibn Muhammad Al-Bakir. Sayyidina Muhammad Al-Bakir niku pengin sangat gadahi putra sing saleh, pengin sangat gadahi putra sing alim, pengin sangat gadahi putra ingkang saged nyafaati tiyang sepahipun. Akhir tapi piyambakipun Al-Imam Muhammad Al-Bakir niku piyambake dados suatu tokoh masyarakat ingkang setiap saatipun wekdalipun niku soal sibuk ngurusi, sibuk dakwah, sibuk ngurusi masyarakat. Akhirnya beliau boten sempat ngajar putranipun piyambak. Niki kagem para bapak, para ibu niku nek saged ngajar, saged mulangi putrane niku langkung sae diulang piyambak.
Tapi nek mboten sempat nggih pokoke pasrahaken kalih Rama Yai Mahrus, Rama Yai Muslih. Nek mboten sempat. Karena Sayyidina Muhammad Al-Bakir akhirnya beto putra alitipun ini Al-Imam Ja'far, Sayyidina Ja'far niku dipun beto dipun sowanaken dipun pasrahaken kalih salah satunggalipun masyayikh. Begitu dipun pasrahaken pun pokoke niki sing tiyang sepah niku sing para wali santri ini kedah ngertos niki adab-adabe wali santri. Nek saged maos niku maos wonten kitab Adabul Alim wal Muta'alim kagemipun kang anggitunipun Al-Imam Asy-Syaikh Muhammad Hasyim Asy'ari. Niku teng mriku disebataken termasuk adab-adabipun wali santri, bapake santri. Niku kados napa ingkang dipun amalaken Al-Imam Muhammad Al-Bakir. Nek masrahaken anak niku ampun diparingaken sirahe gondali sarunge, gondali buntute ampun. Penek mondokaken anak masrahaken pasrah sak bongkokan. Wis pokoke anak niku ampun diarep-arep wangsul. Ampun diarep-arep, ampun diangen-angen, pokoke terserah kiai ini. Kon mulih ya monggo, arep diantem mriku nggih kersane. Nek boten angsal izin saking kiai ini ampun angsal wangsul, ampun meksa. Kiai niku boten angsal dipeksa. Nggih. Masih pun liburan nek kiai ini niku boten maringi izin wangsul, ampun ken wangsul. Jenengan bentusan boleh alasan-alasan niki teng griya enten hajatan, teng mriki enten sedereke sunatan, sedereke mantenan, ampun. Niku termasuk suul adab. Berarti niki tiang sepah sing kirang percaya kalih kiai ini. Kiai ini anake kirang percaya. Dikal Imam Muhammad Al-Bakir masrahaken putrane. Begitu dipasrahaken, wah terserah niki sakniki gadanipun panjenengan. Terserah jenengan putra niki putra kula niki ajeng dipun gembleng, ajeng dipun bentuk kados nopo, ajeng dijadikan nopo niku terserah panjenengan. Pokoknya saya nggak ikut-ikut. Nyoto nggih pokoke nek jenengan yang percados kalih kula insyaallah bismillah kula usaha, jenengan usaha, putrane panjenengan insyaallah mangke kula perintahkan usaha ngasolaken ilmu. Mantun Al-Habib Al-Imam Muhammad Al-Bakir masrahaken bongkoan kalian gurunipun putrane piyambake kundur. Begitu kundur jarak berapa bulan, wakila jarak berapa setahun, niku piyambake kangen. Piyambake kangen jenenge wong tua karo anak niku nek pun kangen nggih. Ngungkuli anake kangen karo wong tua. Nggih napa mboten? Tapi karena piyambake niku ngertos fadilai ilmu, ngertos reginipun ilmu. Kados wau ingkang dipun sanjangaken kalian wali santri. Ilmu niku diibaratkan mutiara, ilmu niku diibaratkan sesuatu yang mahal. Niki nak Imam Muhammad Al-Bakir niku mengibaratkan ilmu niku boten saged diregani kalih donya. Ilmu bahkan sebagian ulama mengatakan harfun minal ilm khairun minad dunya wa ma fiha. Satu huruf daripada ilmu itu lebih baik, lebih mulia daripada dunia seisinya. Makanya Al-Imam Muhammad Al-Bakir begitu mengetahui nilai atau harganya ilmu, begitu beliau merasakan rindu, merasakan kangen sama anaknya, beliau urungkan niatnya
untuk menjenguknya. Karena 1 hari atau 1 jam ketemu sama anaknya, nanti akan ngobrol selain ilmu, dan itu akan mengurangi fadilahnya, akan mengurangi pendapatan ilmunya putranya. Hanya beliau tahan sehari, 2 hari, 1 pekan, 2 pekan, 1 bulan, 2 bulan, ternyata pertahanannya jebol, gak kuat. Akhirnya terpaksa beliau jenguk, pengen sekali ketemu putranya, ketemu sama putranya, sowan sama kiainya. Ini orang tua yang beradab, orang tua yang punya akhlak, orang yang tahu harganya, tahu nilainya ilmu. Gak langsung nemui santrinya, gak langsung nemui putranya, ndak, sowan dulu ke kiainya. Begitu sowan ke kiainya, ya Syekh Waladi, saya punya penyakit. Ini dianggapnya penyakit. Kangen sama anaknya itu dianggapnya sebagai penyakit. Saya punya penyakit yang nggak bisa terobati. Napa niku penyakit? Penyakit saya penyakit kangen sama anak saya. Penyakit kangen sama. Lah terus ya napa? Nggih, menawi jenengan ngridoni, menawi jenengan ridho, menawi jenengan angsal, menawi jenengan paring izin, kula pengin panggih kalih putra kula. Pengen panggih kalih putra kula. Mboten kados wali santri sakniki. Niku wali santri niku najeng ketemu sama putrane malah nyelimpe. Wedi malah nek ketemu kiai ini malah wedi. Ya wedine macem-macem, ana wedi nggawa gula teh. Ana wedi ngamplopi. Kira mboten. Pokoke macem-macem. Tapi niki Imam Muhammad Al-Baqir niku mboten ngeten. Beliau sowan datang gurunipun putrane, minta izin, minta seridho-ridhonya agar diberi kesempatan. Terserah akan diberi kesempatan berapa menit, pokoknya pengen. Yang penting pertemuannya antara beliau dengan putranya benar-benar mendapatkan ridho dari gurunya. Akhirnya gurunya putranya niku paring, ya sudah, kalau memang jenengan penyakit tersebut tidak bisa diobati kecuali bertemu dengan putra panjenengan, monggo silahkan. Akhirnya dipanggillah Sayyidina Ja'far. Begitu dipanggil, panggil langsung dipeluk. Begitu dipeluk, Al-Imam Muhammad Al-Baqir nangis. Tidak tahu nangisnya sebab apa. Sebab karena karena kerinduannya. Dan juga Sayyidina Ja'far nangis. Nangisnya juga gak diketahui sebabnya apa. Walhasil dalam pertemuan tersebut, apa yang pertama kali yang ditanyakan oleh Al-Imam Muhammad Al-Baqir kepada Sayyidina Ja'far, ya waladi, hei anakku, aku ini cuma pengen takok. Sa'as'alukum su'alan, hanya pengen takok. Sampeyan ning kene, mondok ning kene, wis cara karasarane teng pondok Nurul Huda. Sampeyan mondok ning Nurul Huda niki wis pirang tahun? Oh, kula sampun setengah tahun. Terus sampeyan selama setengah tahun itu mendapatkan apa? Nyuwun ngapunten ya Abadah, nyuwun ngapunten bapak kula. Saya minta maaf, selama saya setengah tahun di sini saya belum mendapatkan apa-apa. Baru belajar surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah saja niku dereng fasih.
belum bisa memenuhi hak-haknya daripada makharijul huruf, belum bisa memberikan hak-haknya daripada bacaan tajwid. Pokoknya cuma sekedar baca, baru bisa baca surat Al-Fatihah. Langsung Imam Muhammad Al-Baqir nangis. Nangisnya kira-kira niku nek menurut jenengan nangis nopo niku? Kira-kira nangis nopo? Coba tebakan. Al-Imam Sayyidina Ja'far As-Shadiq ngeten nangis malih. Kira-kira nangis Sayyidina Ja'far niku nangis krana napa? Ayo, niki wali santri sing ngertos. Nyotro boten niki? Sak gadhe kula sing ngertos kula paringi sufah tasbih. Niki tasbih saking Mekah niki, mboten sembarangan. Teng Pekalongan mboten enten. Kinten-kinten nangis Sayyidina Muhammad Al-Baqir niku keranten apa? Krana susah. Krana nyesel. Mboten. Nangisipun Sayyidina Muhammad Al-Baqir niku nangis karena saking senengipun, saking remenipun, saking bingahipun, saking bahagianipun. Alhamdulillah anak saya sudah mengenal kalimatnya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah anak saya sudah bisa membaca Al-Qur'an. Sudah bisa baca Al-Fatihah. Bahkan saking senengnya, sebagai tanda rasa syukur, beliau gak pikir panjang, beliau gak sowan lagi, beliau langsung pulang. Beliau langsung pulang, begitu sampai rumah, beliau tolah-toleh di sekitar rumahnya. Kira-kira saya itu punya harta, punya sesuatu, apa yang paling mahal, apa yang paling mulia, apa yang paling berharga? Emas cuman 1 kilo. Kemudian yotro cuman berapa dirham, berapa dinar. Wah enggak, ini terlalu sedikit. Emas 1 kilo, terlalu sedikit. Emas 1 kilo terlalu. Kemudian lihat sesuatu, pokoknya lihat sesuatu niku mboten enten sing menurut piyambake mboten enten sing langkung berharga. Akhirnya piyambake medal teng wingking griya, piyambake nggadahi ternak unta. Ternak apa? Mboten ternak ayam, mboten ternak bebek kados jenengan mboten. Niki ternak unta. Terus unta niku dihitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Setung 2, 3, 4, 5, 6 petuk belok. Bosan apa ini? Dihitung jumlahe niku wonten 120 unta. 120 unta. Niki nek sakniki unta-unta sing nganu niku paling regine paling murah niku sekitar 30 juta. Sing biasa sing kreminen niku paling ndak 20 juta. Nek sing biasa standar niku sekitar 50 sampai 60 juta. Kula nggih direncang teng pundi? Teng Batang niku nggadahi jaran. Jaran niku regine enten sing 60 juta, enten sing 200 juta, enten sing 100 juta. Teng Batang niki kuda. Nah niki unta niku nek sing unta balap niku regine mau miliaran. Miliar. Nah niki 120 unta. Nah 120 unta ini, wah ya Allah saya kok cuman punya sedikit. Bagaimana saya membalas gurunya anak saya yang sudah mengajarkan surat Al-Fatihah. Akhirnya 120 unta ini sedanten digiring
tenggen gurune putrane. Dihadiahaken sebagai rasa terima kasih, sebagai rasa syukur. Sebagai rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa terima kasih kepada guru putranya. Unta 120 niku diserahaken, dihadiahaken kangge guru. Sebab sampun mulangi, sampun ngajar surat Al-Fatihah. Niku kira-kira nek 120 unta niku nek damel rata-rata 100 satu unta itu 20 juta niku pun pinten yatra niku. Pinten yatra niku? Pinten yatra? Kathah ngono ae. Padha gak iso ngitunge. Nggih. Nah niku kranten piyambake ngertos reginipun ilmu. Nilainya ilmu. Jadi ilmu itu tidak bisa dibandingkan dengan nilai dunia, itu tidak bisa. Umpamane kok jenengan napa malih kok putra jenengan ngantos hatam Al-Qur'an, hatam Jurmiyah, hatam Imriti, hatam Alfiyah, hatam Al-Qur'an. Kok cuman sekedar bisaroi gurune putrane kok 1 juta. Ngono kok ngerasa sudah napa? Sudah membalas. Sudah bisa membalas. Naudzubillahi min dzalik. Niku dereng enten napa-napa. Jenengan rumah jenengan jual, bahkan jenengan dijual kangge ngimbangi ilmu ingkang panjenengan dapatkan, ilmu yang didapatkan oleh putra panjenengan niku mboten enten mboten saged ngimbangi. Niki kanggene tiyang sing ngertos nilaine ilmu. Mulane ilmu niku termasuk ibadah sing paling gampang, ibadah sing paling cepet ngunggahke derajat, ibadah sing paling cepet nambah ganjaran. Niki nek para kiai niku mboten usah diomongi ngeten wis paham. Tapi kadang-kadang paham tok, tapi prakteknya kadang-kadang ya juga gila betul. Kanjeng Nabi mohon pernah ngendika, huduru majlisi ilmin khairum min salati al-firaq. Pernah mireng? Hadir tenggen majelis ilmu. Napa malih niki majelis mboten sekedar majelis ilmu, niki majelis dzikir, majelis ilmu, majelis hadrah, majelis sholawah ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komplit teng mriki. Majlisil usyak. Ini kal hadrah napa? Hadrah Asyikul Mustafa. Ini Asyikul Mustafa niku wong asyik niku napa sih? Orang rindu niku ahli tirakat. Orang yang asyik itu enggak ngantukan kados niki namine tok asyik, tapi piyambake niku dereng pantes disebut sebagai tiyang asyik. Karena orang asyik itu enggak bakalan ngantuk. Ya betul. La yanamul laila manhu asyikun innaman naumu alal asyik haram. Ya betul. Wong sing rindu kalian Allah Ta'ala, rindu kalian ilmu, rindu kalian Kanjeng Nabi, gak ngantukan, ngantuk ya piye carane men gak ngantuk. Ngaji gak 5 menit terus padha ngantuk. Ya betul. Niki berarti dereng usyak. Dereng pantas disebut asyik. Nek enggak asyik itu ya udah. Insyaallah ngaji sampai subuh insyaallah siap. Siap betul. Siap betul. Niki dereng milai lho. Niki baru mukadimah niki. Saestu. Panitiane yang klenger. La yanamun laila manhu asyikun innaman
naumu alal asyik haram. Gak bakal ngantuk. Karena tahu keindahan ilmu, tahu nilainya ilmu, makanya gak ngantuk. Tapi kalau gak tahu keindahan ilmu, gak tahu nilainya ilmu, ngaji apa meneh ning kelas, apa meneh pelajarane kok pas alfiyah, hatta gak ngantuk, pura-pura ngantuk. Niki kula sengen takoni mawon. Hatta enggak ngantuk, pura-pura ngantuk. Nah, kira Al-Imam Muhammad Al-Baqir begitu beliau mendengar putranya sudah bisa baca surat Al-Fatihah, beliau menghadiahkan kepada gurunya 120 unta. Alhamdulillah. Jenengan teng mriki mun hatam napa? Niki mbak-mbak teng mriki mun hatam napa? Niku kangkang teng mriku, Kang Mas mun hatam napa? Pun maringi hadiah napa kalian Nyi Hudali Mahrus? Maring hadiah napa kalian Ustadz Lukman? Niki perlu direnungi, perlu dipikirkan. Begitu juga seorang santri. Niki sekedik mawon niki nek jenengan maos kitab Adabul Alim wal Muta'alim, ugi kitab Sabrul Ulama, ugi kitab Ta'lim wal Muta'alim dari Imam Az-Zarnuji. Niku piyambak jenengan insyaallah pun mboten ajeng kumantil kalih donya malih. Insyaallah mboten ajeng kumantil kalih donya malih. Insyaallah sedanten wektale panjenengan insyaallah kangge lenggah kalian Yai Mahrus. Insyaallah panjenengan akan selalu siap, akan selalu tenang, akan selalu kerasan lenggah kalian para ulama, lenggah kalian para habaib, lenggah kalian para santri, dan insya Allah kita akan menjadi orang-orang yang mulia karena memuliakan orang-orang yang mulia. Alhamdulillah. Jadi nilai namun ilmu niku luar biasa. Jenengan por niki bapak ibu wali santri sing datengi setahun pisan, datengi nek pas jemput tok ngeten niki. Niki hadiripun panjenengan niku langkung sae tinimbang salat 1000 rakaat. Bahkan mboten sakmonten tok tasih ditambahi malih kali Kanjeng Nabi, huduru majlis ya ilmin khairun min iyadati alfi marid. Menghadiri majelis ilmu jenengan lenggah kalian para ulama, jenengan lenggah kalian para ustad, jenengan lenggah teng madrasah, jenengan niku pun langkung sae tinimbang tilik 1000 wong loro. Kinten-kinten teng mriki sing mboten susah sehari, sepekan iki atau 1 bulan ini yang sudah sholat 1000 rakaat niku kinten-kinten enten tiyang pinten? Kira-kira ada berapa orang? Pak Kiai ini mbubuan. Napa malih santri ini? Kira mboten? Tapi sedanten punika dibanding kalian hati tok, jenengan dereng angsal ilmune, dereng angsal ganjaran lenggait, baru hadirnya tok niku mun langking sae tinimbang salat 1000 rakaat. Langkung sae tinimbang tilik 1000 wong lo. Ayo sapa sing arep nyaingi ganjarane para ulama? Mune kadang-kadang kiai niku ketoke kok klontang-klantung, cuman ngaji ning kono, ngaji kon. Esuk ngaji, badhe subuh ngaji, engko waktu duha ngaji. Waktu udah kapan salat itu? Salat itu cuman salat fardhu tok. Jenengan sing teng griya salat terus sedekah terus. Sedekah terus. Ketoke tiap ana wong lara tilik, tiap ana wong lara tilik.
Tapi seminggu niku paling pinten yang sakit niku. Gitu. Jadi mriki deng dusun apa niki? Niki dalam 1 bulan niki tanggane jenengan sing sakit enten pinten? Sing sakit enten pinten? 100 paling gak ono. Kira mboten? Kira mboten? Mboten enten 100. Sing salat 1000 rakaat apa meneh? Kula setengah yakin niku kados teng mriki mboten enten sing seminggu kok salat 1000 rakaat. Apa maneh kok semalam? Benten kalian Sayyidina Al-Imam Zainal Abidin. Ya, Ali Zainal Abidin niku mang tiap malam niku mboten kirang saking 1000 rakaat. Tapi nek kados jenengan-jenengan niku kula mboten yakin. Gitu. Niku malih tasih ditambahi malih kalih Kanjeng Nabi. Huduru majlisi ilmin khairun min tasyyi'i alfi janazah. Wes pokoknya kangkang ning kene mengpondok kok gak kerasan guys. Makanya Allah Ta'ala ngendika, Rasulullah juga ngendika, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Karena gak ada kebaikan yang lebih baik daripada ilmu itu gak ada. Ganjaran ibadah sing luwih akeh tinimbang gak ono. Napa maneh ilmu di samping mendatangkan pahala, mendatangkan banyaknya pahala, meningkatkan derajat, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ilmu juga akan menentukan, ilmu juga akan membimbing kita menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sesuatu yang lebih cepat untuk mengantarkan kita menuju surganya Allah Ta'ala, sowan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada ilmu. Dan tidak ada derajat yang lebih tinggi daripada ilmu. Makanya wong-wong sing duweni ilmu niku para ulama niku statuse niku disamakan. Disamakan sama siapa? Samakan dengan malaikat. Mboten disamakan kalian Pak Presiden, mboten. Mboten disamakan napa malih Pak Gubernur, enteng. Makanya sebagian ulama ketika tiyang kok nempun paring ilmu, kok tasih milik kalih donya, milik kalih jabatan donya, milik kalih kursi. Nauzubillahi min dzalik. Niki termasuk wong sing cilaka. Termasuk wong cilaka, wong wis duwe ilmu kok dekne milik karo donya, niki termasuk wong cilaka. Nggih niki nek cara sombong-sombongane, kula niku mboten lulus SD. Mboten lulus kula SD mboten lulus. Tapi sakniki sinten sing paling inggil teng mriki? Sing angsal kursi sinten? Sing angsal kursi sinten? Niki Romo Yai ngapunten niki. Niki jane langkung alim-alim tinimbang kula. Langkung soleh tinimbang kula. Piyambake nggih jabatane titele langkung inggil daripada kula. Gitu betul. Piyambake gadahi STMJ. Gadahi S Tundung. Gadahi S niki. Kula mboten gadahi napa-napa. Tapi alhamdulillah niki berkahe. Kula niku sanad tiyang alim. Berkahe mulyakaken nderek khidmah kalih tiyang alim. Niki barokahipun khidmah kalih guru kula Al-Imam Al-Sayyid Muhammad Ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Kula selalu kemutan kalih piyambake. Dan alhamdulillah wau nggih kula sipun sanjangi kalian Ustaz Ishak nggih. Oh. Sanjangi niku nek ramanipun Yai Sengien Yai Khudori niku termasuk ahli khidmah. Khidmah kalian Mbah Yai Ru'yat. Piyambake niku Mbah Yai Khudori niku
Insyaallah niku sing dados sababiah pun piyambake mendapatkan keberkahan sehingga berkah niku temurun ngantos putra wayah niku sebab khidmai piyambake kalian tiyang alim. Sebab khidmai piyambake kalih tiyang saleh. Karena ngendikanipun guru kula subutul ilmi bil mudzakarah. Napa? Subutul ilmi bil mudzakarah. Niki apalaken. Sareng-sareng monggo niki sukses kangkang kalih mbak-mbak santri. Subutul ilmi bil mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Wa barakatuhu bil khidmah. Wa naf'uhu birridha syekh. Meresape ilmu, tetepe ilmu, kuate ilmu niku kanthi mudzakarah, kanthi musyawarah. Mulai ini biasanya pondok-pondok salaf niku musyawarah niku lebih diwajibkan daripada ngajinya. Musyawarah niku lebih wajib daripada ngajinya. Tapi bukan berarti wajib ngaji itu enggak wajib. Kalau enggak mau ngaji, mau mudzakarah apanya yang mau dimudzakarah. Makanya kalau sudah ngaji jenengan dimusyawarahaken. Jenengan tangkletaken. Utawi jenengan sampaiaken sing kirang paham utawi sing sampun paham jenengan sampaiaken kalih rincang-rincangipun ingkang dereng paham. Sing jenengan kirang paham tangkletaken kalih rincang-rincang ingkang sampun paham. Bil mudzakarah, bil musyawarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Keberkahane ilmu niku sebab khidmah. Niki Mbah Yai Khudari. Sebab khidmahipun kalih Mbah Yai Ru'yat piyambake angsal keberkahan ingkang boten saged diitang. Termasuk al-fakir ilallah kula ngraosaken niki kula niku nek delok wektune nek delok taune kula niku alhamdulillah kathah taun kalih Abu Yazid Muhammad. Bahkan ngantos Abu Yazid Muhammad wafat, Abu Yazid Muhammad sedo. Dan alhamdulillah kula nderek ngafani, nderek ngangkat jenazahipun, nderek teng lihat lahalipun. Masipun kula mboten angsal mandhap karena tumriku kathah para habaib kan masyayikh, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga hadir dalam waktu dafnipun Abu Yazid Muhammad. Niki kula niku selama teng mriku, selama kalian Abu Yazid Muhammad niku mboten angsal ngaos. Ngaos niku ning ngaos cuman ngaos istilahnya ngaos umum, nah itu bareng angsal. Tapi mlebet kelas niku mboten ngantos Abu Yazid Muhammad. Tapi kula alhamdulillah mendapatkan kemuliaan saking Allah Subhanahu wa taala, syaraf min Allah Subhanahu wa taala niku kan selalu lenggah teng sampingipun Abu Yazid Muhammad. Nggih damel teh, damel kopi, nggih nyuci bajunipun, nggih nyetrika, nggih masak. Niku kerjaan kula. Ngelap sandal niku sing pasti tiap mas sandal pun resik kula lap terus tiap dina. Sandale mboten setunggal kathah. Puluhan sandalipun Abu Yazid Muhammad. Tongkate puluhan. Tiap hari ini kerjaan kula ngelap sandal, ngelap tongkat. Niku mawon kula niku saking bodhone kula, niku mawon tasih rada terpaksa kirang ikhlas. Jujur mawon niku dalam khidmat niku tasih wekdal niku kirang ikhlas. Nek sinten mau tiang sing khidmah kalian tiang soleh, khidmah kalian ahli ilmu ikhlas, lo yakin mesti dadi wali, mesti dadi wali. Niki kula sengyen menawi kula niku mulai awal ngantos akhir niku kok ikhlas, kula yakin kula niku dadi wali. Kula yakin dadi, tapi karena wekdal niku
ning napa khidmah niku kirang ikhlas kirang, tapi insyaallah enten segede ikhlas iki. Buktine ta sakniki alhamdulillah kula merasa keberkahanipun niku luar biasa. Kula niku sanes anake tiyang napa kiai ageng sanes. Kula niku nggih anake kiai kampung. Anak kiai kampung. Tapi alhamdulillah insyaallah niki saksinipun niku kalih istri kula piyambak. Alhamdulillah teng pundi mawon, teng pundi panggenan mesti dimulyakaken kalih tiyang. Muga-muga niki sanes istidraj. Mugi-mugi sanes teng pundi kampungan, bahkan mboten teng Indonesia, teng Malaysia, teng Singapura, teng niku kula menawi lenggah tenggen setunggu tengah panggenan mesti kula dimulyakaken. Mboten karena kula niku mulya, mboten karena kula nderek tiyang mulya. Khidmah kalian tiyang ingkang mulya. Makanya menyatakan kalamipun Abu Yazid Muhammad, subutul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu biridhasyah. Mulane nek jenengan dalam masa belajar niki nek gurune panjenengan dereng ridho 100%, niku jenengan ampung model-model. Jenengan ajeng wangsul nek gurune niku dereng leres-leres maring izin, dereng leres ridho, jenengan ampun wangsul. Masihpun tiyang sepah panjenengan niku meksa, masihpun yang sepah panjenengan niku nelponi 100 kali, nek mboten angsal idini kalih pengasuh, mboten angsal izin kalih ustadz panjenengan niku ampun sekali-kali jenengan wangsul. Napa kemawon, bahkan dengan ta'lim niku pun mboten sekali dua kali disebutkan. Jangan sampai merubah hatinya guru. Kira betul? Ojo sampai sing gurune mau niku seneng kali panjenengan, gurune mau niku ridho kali panjenengan, tapi sebab kesalahan panjenengan, kesalahan sampean karena memaksa izin pulang masalah, sehingga hati guru panjenengan niku berubah. Oh, niku ilmu sing panjenengan sudah dapatkan, ilmu keberkahan yang sudah sampean wadahi, niku ajeng ditumplek malih oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min. Umpamanya aku apal alfiyah tinggal hafalannya tok. Untung hafalannya gak hilang pisan. Umpamanya apal Quran cuma tinggal hafalannya tok. Tapi keberkahannya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Mangkane para alim niku nek jenengan maos manakipun para ulama-ulama salaf. Jenengan maos sejarahipun para kiai-kiai, para guru-guru kita. Termasuk ingkang nembe kula ziarahi. Niki kula nembe ziarah dengan Al Habib Muhammad Ibn Thahir Al Haddad Tegal. Niku piyambake nggadi putra kalih. Niki sing kula ngertos. Sing kula ngertos niku kalih. Ini Al Habib Husain kali Habib Alwi. Ini Habib Husain kali Habib Alwi. Niku nggih ngeten. Niki tiyang sepaipun ini Al Habib Muhammad bin Thahir ketika mondokkan, ketika mengantarkan putranya, kedua putranya kepada Al Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Niku pasrah bongkoan. Kados napa nderek kados napa ingkang dipun lampahi Al-Imam Muhammad Al-Bakir jadipun. Bahkan piyambake wasiat kalih putrane. Wasiat kalih putrane, anakku. Husain, ya Alwi. Sekarang sampean tak pasrahke, sampean mondok, sampean ngaji yo, sampean serap ilmunya Al Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Sampean jangan pernah bergerak dari pondok tersebut tanpa ridhonya Al Habib Abdullah. Jangan bergerak, jangan keluar dari pondok
jangan menyentuh sesuatu, jangan bergerak tanpa sepengetahuan, tanpa ridhonya Al Habib Abdullah bin Wahab. Bahkan seandainya, ini sungguh dahsyat nih, seandainya guru sampean, niki kila niku Habib Abdullah apa Musnad niku napa CS konco kendele Al Habib Muhammad bin Tahir Al Hadi. Seandainya guru sampean itu temen kental saya, ini kok nyuruh bunuh saya, Masan ya Alwi, ya Husain, sana pulang, bunuh orang tuamu. Sampan jangan pernah berpikir panjang, wes gak usah mikir, pulang bunuh saya. Sampan mulia bunuh saya. Sampai katusnya itu. Akhirnya piyambake Al Habib Husain kalinya Habib Alwi, karena piyambake selalu megang wasiatipun tiang sepaipun, piyambake mboten pernah melanggar peraturan pondok, mboten pernah melanggar perintahipun Al Habib Muhsin bin Al Habib Abdullah bin Salatos, piyambake kalih-kalih jadi wali sedanten. Alhamdulillah. Mulane panjenengan nikangkang mbak-mbak santri, santriwan, santriwati, kalau ingin mendapatkan keberkahan ilmu, ingin ilmunya itu menjadi penyelamat kita di dunia dan akhirat, taati peraturan pesantren, dapatkan ridho guru sampean. Kalau pengen ilmu sampean manfaat, ilmu sampean pengen barokah, jangan sampai pulang tanpa mendapat ridhonya guru sampean. Meskipun orang tua memaksa sampean, nak sampean umure wis akeh, mulya, sampean wektune kawin, iku wis tak cancangke karo ojo gelem sampean. Wong wedok gak siji tok. Insyaallah nek sampean nurut guru sampean, insyaallah akan mendapatkan yang lebih solihah, akan mendapatkan yang lebih cantik, akan yang mendapatkan yang lebih kaya. Tapi kalau nurut orang tua biasanya nyari kayanya doang. Kata-katai, gitu. Karena ridhonya seorang guru, ridhonya orang tua, ketika orang tua itu sudah memasrahkan anaknya kepada guru, ridhonya Allah Subhanahu wa taala bersama gurunya anaknya. Jenengan nek teng dalem, teng griya jenengan, sampai nek sampean cek ning omah, di mbak-mbak, kakang, santriwan, santriwati, ridhonya Allah taala ada pada kedua orang tua sampean. Tapi ketika sampean di pesantren, ketika sampean sudah belajar agama, ketika sampean sudah belajar syariat, ketika sampean sudah belajar ilmu yang ilmu ta'aruf, ilmu paham Allah Subhanahu wa taala, maka ridhonya sudah pindah kepada guru sampean. Maka jangan sampai kita pulang dari pesantren ini, jangan pernah merasa kalau kita sudah sudah selesai ngajinya, selesai alfiyahnya, selesai Qur'annya, kemudian bebas pulang begitu saja, tidak harus mendapatkan ridhonya guru, tidak. Meskipun kita sudah hafal alfiyah, meskipun kita sudah hafal juman, meskipun kita sudah selesai Al-Qur'annya, kita harus berusaha untuk mendapatkan ridho guru seridho-ridhonya. Karena seperti apa yang dikatakan Abu Yusuf, man ahassa bin nihayah faqad afsadal bidayah. Karena siapa yang sudah merasa kalau sudah selesai mondok, selesai ngaji, itu sudah merasa sudah sempurna, merasa sudah berhasil, sudah merasa jadi jadi ulama, menjadi orang mulia, menjadi soleh, berarti pada hakikatnya dia belum dapat apa-apa. Karena kemuliaan yang sudah didapatkan sudah dirusak dengan perasaan merasa alim, merasa soleh, merasa berhasil, merasa dan seterusnya. Man ahassa bin nihayah faqad afsadal bidayah. Karena seorang santri,
Ini namanya santri itu enggak ketika di pesantren tok mboten. Bukan santri itu ketika lagi ngaji alfiyah atau ngaji imriti atau ngaji jurmiyah saja, enggak. Santri itu tidak bisa lepas, enggak boleh lepas dari kita. Mazilna taliban, sampai kapanpun kita adalah santri. Begitu juga ketika setelah akhirus sanah, begitu kita setelah menyelesaikan pelajaran kita dalam 1 tahun, bukan berarti kita itu sudah selesai belajarnya, bukan. Bukan berarti kita sudah selesai mondoknya, bukan. Bukan kita berarti sudah gak menjadi santri lagi, bukan. Tapi begitu kita ada akhirus sana, niku sebenarnya kita justru kita baru mulai untuk jenjang pendidikan, jenjang belajar yang lebih tinggi lagi. Karena ilmu itu bukan hanya sekedar muta'alim, bukan hanya sekedar ta'allum. Ilmu itu bukan hanya sekedar belajar. Tapi belajar. Bukan hanya satu pelajaran. Maksudnya belajar apa? Pertama, kita dulu sebelum bisa baca Al-Quran, kita belajar makhraj dulu. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, za, sin, shin, sad, dad, ta, ain, ghin, fa, qaf, kaf, lam, mim, makharijul huruf. Setelah baca makharijul huruf sudah bisa baca harokatnya. A, I, U, ba, bi, bu, a, ba, ta. Ya betul. A, an, u, an, ani, a, na, minal, mu'ni, a, i, an, ma, i, an, ani, a, baban, buban, babin, babinab. Terus setelah belajar harokat, belajar tajwid. Apa itu idhar, apa itu ikhfa, belajar terus. Setelah mengetahui, sudah bisa baca, sudah tahu tajwid, ya, sudah mulai dituntut untuk mengamalkannya. Belajar mengamalkan. Belajar memahami. Setelah belajar memahami, sudah paham, belajar mengamalkan. Jadi belajar. Makanya yang namanya belajar itu tidak ada hentinya. Minal mahdi ilal lahdi. Bahkan kita diperintahkan bukan hanya sekedar belajar dari kita, belajar bersama guru. Kita diperintahkan untuk belajar dengan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Belajar dengan apapun dan siapapun. Belajar apa dan dengan apa. Kita lihat, kita menyentuh, kita suruh belajar. Apa yang kita lihat, kita harus bisa mengambil pelajaran dari apa yang kita lihat. Kita lihat manusia, bahkan lihat musuh sekalipun, melihat syaitan, kita suruh belajar. Suruh belajar dari musuh, suruh belajar dari syaitan. Kenapa syaitan itu bisa celaka? Kenapa syaitan itu mendapatkan laknat? Kenapa padahal syaitan itu dulunya itu lebih alim daripada kita, lebih soleh daripada kita. Kesolehan kita tidak terkenal, kealiman kita sama sekali tidak ada yang kenal. Syaitan sudah berapa ribu tahun terkenal alimnya, terkenal makrifat billahnya. Berapa puluh tahun, berapa ribu tahun terkenal ahli ibadahnya. Berapa ribu tahun terkenal zuhudnya. Tapi kenapa syaitan mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala? Syaitan tidak pernah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Syaitan tercelaka. Ini makanya kita belajar. Kita harus belajar. Nah, belajar yang paling utama adalah belajar bagaimana agar kita bisa selamat dunia dan akhirat. Termasuk cara belajar dunia dan akhirat, ya, agar kita selamat dari dunia dan akhirat seperti apa yang dikatakan oleh wali santri tadi, Yai Sinten Roma Yai. Ya, termasuk syaratnya yaitu belajar tawadu. Meskipun semua orang sudah manggil kita kiai, meskipun orang sudah manggil kita ulama, meskipun orang sudah menganggap sebagai orang soleh, jangan pernah kita merasa, oh
bahwa kita, oh berarti kita itu seorang soleh beneran, oh berarti saya itu sudah alim, berarti saya, jangan. Karena orang yang merasa alim berarti dia jahil, orang yang merasa soleh berarti dia bukan orang soleh. Orang yang merasa soleh, orang yang merasa tawadhu, oh saya nggak merasa soleh, saya nggak, berarti saya tawadhu. Ini juga termasuk kibir, termasuk ainul kibir. Man ahassa annahu mutawadhi falhaq annahu huwa ainul kibir. Barang siapa merasa bahwa dirinya itu sudah menjadi orang tawadhu, berarti pada hakikatnya dia adalah sesungguhnya orang yang sombong. Orang yang sebenarnya sombong. Ini pernah belajar. Abu Yazid Muhammad kurang alim seperti apanya? Siapa yang mengatakan Abu Yazid Muhammad bukan orang alim? Kurang soleh apanya? Abu Yazid Muhammad ini ilmunya sudah diakui ulama dunia. Bahkan disaksikan bahwa beliau termasuk imam Ahlus Sunnah wal Jamaah abad 21. Tapi ketawaduan beliau luar biasa. Ibadahnya beliau luar biasa, istiqomahnya beliau luar biasa, belajarnya beliau luar biasa. Bahkan saya mendengar dengan telinga saya sendiri. Saya mendengar Abu Yazid Muhammad tawasul dengan santrinya. Ini salah satu kuat ketawaduan Abu Yazid Muhammad. Ini tawasul kalian santrinya. Ya Allah, Allahumma inna as'aluka ya Allah, wa tawajjuh ilaika ya Allah bi auladi wa ahbabi wa ikhwani alladzina amanu. Ya Allah, saya minta, saya berdoa, saya meminta kepadamu ya Allah, biwasilah, wasitoh, dengan perantara, dengan media, anak-anak saya, saudara-saudara saya, kekasih-kekasih saya. Dan beliau dalam memuliakan santrinya luar biasa. Ini termasuk beliau yang mengajarkan saya, hati-hati nanti kalau kamu jadi ustadz, kalau kamu jadi kiai, ketika kamu ngajar jangan pernah kamu merasa lebih pintar, lebih alim, lebih soleh daripada santri sampean. Niki kangge para ustadz, para kiai. Ketika mengajar, kalau ilmu yang diajarkan ingin bermanfaat, ingin mendapatkan keberkahan, ketika mengajar hati-hati, jangan pernah merasa lebih alim, lebih soleh, lebih mulia dari yang diajarkan. Jadi ketika kita jadi kiai, ketika jadi ulama, jangan pernah merasa lebih mulia, lebih baik, lebih alim, lebih soleh daripada santrinya. Kalau ketika kita mengajar, kita merasa lebih baik, lebih soleh, lebih alim, lebih baik, jangan harap ilmu yang sampean transfer, ilmu yang sampean sampaikan, ilmu yang sampean berikan kepada anak buah sampean, santri panjenengan akan mendapatkan keberkahan, akan mendapatkan kemanfaatan. Ilmunya sampai, tapi keberkahannya, kemanfaatannya tidak akan sampai. Na'udzubillahi min. Karena ilmu yang manfaat, ilmu yang berkah, di situ ada asrar, di situ ada nur, ada anwar, al-ilahiyah wan nubuwah. Karena ilmu yang manfaat, ilmu yang berkah, di situ ada cahaya-cahaya Allah, ada cahaya-cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana setiap ilmu yang disampaikan, ilmu yang diberikan kepada santrinya, di situ akan dapat dibersamai dengan nurnya Allah Subhanahu wa taala, dengan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga ilmu tersebut akan sampai ke hatinya, kepada santri-santrinya. Dan ketika ilmu itu sampai kepada, di situ akan selalu mendapatkan nadrahnya Allah, nadrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Al-Imam Al-Ja'fari, salah satu guru teman sekaligus gurunya Abu Yazid Muhammad, beliau mengatakan, beliau dalam syairnya mengatakan, anta fina
لا نعذب يا حبيبي وأنت فينا أنت فينا أنت فينا أنت فينا لا نعذب يا حبيبي وأنت فينا. Apal? Monggo sareng. Anta fina anta fina anta fina la nu'adzab ya habibi wa anta fina anta fina anta fina anta fina la nu'adzab ya habibi wa anta fina hubbuhu ainul kamali jahuhu alin wa ghali sahbuhu khairur rijali bayaul hadi nabina anta fina anta fina anta fina la nu'adzab ya habibi wa anta fina. Ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala, nurnya Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau sudah meresap di dalam diri kita, berada di dalam keluarga kita, berada di kampung kita, berada di negara kita, maka Allah Ta'ala tidak akan pernah menurunkan azab, tidak akan pernah menurunkan musibah, tidak akan pernah menurunkan bala. Dalam arti orang tersebut ketika mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, pasti dia akan selamat dunia dan akhirat. Ini yang perlu kita cari. Ini yang perlu kita, bukan hanya sekedar pengalaman-pengalaman, bukan hanya sekedar untuk mendapatkan titel sarjana 1, sarjana 2, bukan hanya sekedar ingin mendapatkan gelar ini dan itu. Tidak. Ilmu yang bermanfaat, ilmunya Allah Ta'ala, ilmunya Rasulullah adalah ilmu yang bisa menyelamatkan diri kita, menyelamatkan keluarga kita, menyelamatkan desa kita, menyelamatkan negara kita sampai hari kiamat. Alhamdulillah. Ini yang perlu kita cari. Kalau sekadar pengalaman, sekadar hanya ilmu banyak kita bisa mendapatkan, bahkan kita sambil tiduran di rumah, lihat Mbah Goglek, bisa dapatkan ilmu, dapat pengalaman. Tapi apakah ilmu itu bisa mengantarkan kita sowan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, menuju surganya Allah Subhanahu wa taala atau tidak? Apa gunanya pengalaman banyak, bisa baca kitab ini, hafal Quran, tapi kalau Al-Qur'annya tidak bisa mengantarkan ke surga, Al-Qur'annya tidak bisa mengantarkan sowan kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Bahkan naudzubillah, seperti apa yang disebutkan dalam riwayat, rubba qari'i Qur'anin wal Qur'anu yal'anu. Berapa banyak orang baca Al-Qur'an, berapa banyak orang yang hafal Qur'an, tapi Qur'annya tidak bisa menyelamatkan dirinya, Qur'annya tidak bisa mendatangkan rahmat baginya, tapi Al-Qur'annya justru mendatangkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan kita dari surganya Allah taala, menjauhkan kita dari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min. Makanya belajar. Bukan hanya sekedar belajar huruf, bukan hanya belajar kalimat, tapi belajar bagaimana agar kita mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang bisa mengantarkan kita ke surganya Allah, menuju sowan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal. Insyaallah semua yang hadir di sini semuanya akan mendapatkan ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah guru-guru kita selalu ridha dengan kita. Insyaallah selalu memandang kita dengan pandangan rahmat, pandangan ini. Karena nadratul syekh, pandangan guru itu adalah pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingin mendapatkan nadrahnya Allah, kita harus berusaha bagaimana agar guru kita selalu ridho kepada kita. Amin ya rabbal. Makanya golek guru itu sing ikhlas. Termasuk syarate. Sampeyan sebagai santri, wali santri ku nek arep golek guru kanggo anak, guru sing ikhlas, guru yang penuh hatinya dipenuhi dengan rahmat, dipenuhi dengan kelembutan, dipenuhi dengan syafaqah.
Ojo guru sing senenge marah-marah. Sidik-sidik, wah ilmumu gak manfaat, niki bahaya man. Rugi loro-loro, santrine rugi, gurune rugi. Santrine rugi, gurune rugi. Mosok guru kok ndongake santrine ilmune gak manfaat. Rugi. Kene mboten. Santrine belajar selama-lama belajar tahun-tahunan, tahu-tahu gurunya pulang dengan membawa kemarahan guru, naudzubillah. Mulane niki kangge para santri, para wali santri niku harus saling sinergi. Harus saling jenengan sebagai santri harus menjaga hati orang tua sampean, hati guru sampean dengan belajar yang sungguh-sungguh. Begitu juga guru ketika mengajar, belajarlah dengan ikhlas. Mengajarkan dengan ikhlas. Karena seperti apa yang dalam riwayat kullu bani Adam halka. Semua anak Adam, semua manusia akan rusak, akan hancur, akan binasa. Illal alimun, kecuali orang-orang yang alim. Wal alimuna halka, orang-orang alim juga akan binasa. Illal mukhlisun, illal amilun, kecuali orang alim yang mengamalkan ilmu. Wal amiluna halka, orang-orang yang mengamalkan itu juga masih akan binasa, akan hancur. Illal mukhlisun, kecuali yang wal mukhlisuna ala wasyakin azim. Orang sing ikhlas niku masih dikhawatirkan, masih khawatir ikhlas iki istiqomah ndak. Ikhlas saiki ikhlas. Engko begitu mulih atau begitu wali santri mametaken wali santri gak ngamplopi, wah ikhlase ilang. Naudzubillahi min. Makin kita belajar. Ngaji nggih belajar, ngamalke belajar ikhlas, belajar mengistiqomahkan keikhlasan. Insyaallah niki sebenarnya kejeng kula terangkan masalah ikhlas, masalah tapi keranten wektalipun sampun dalu. Niki kula nggih pun meh 10 dinten niki kula muter dereng istirahat niki. Jenengan mungkin namung hadip lunggah pinten jam tok. Iki kula menawit dinten Jumat kepengker. Mboten Jumat wingi, Jumat wingin ini. Niku muter. Tapi alhamdulillah insyaallah meskipun punika sedikit sekedhik mugi-mugi bermanfaat. Mugi-mugi berkah. Mugi-mugi kita selalu diberi keikhlasan dalam semua amal perbuatan kita. Dan semoga selalu mendapatkan pandangan Allah Ta'ala, ridhonya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, khususnya di penghujung bulan Sya'ban niki, karena kita sebentar lagi akan menghadapi bulan Ramadan, yang mana bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan obral derajat, obral pahala, obral kemuliaan, obral semua. Bahkan kita menjalankan kesunahan dalam bulan Ramadan itu pahalanya seperti menjalankan kewajiban, seperti menjalankan fardu. Makanya bulan Ramadan itu ini termasuk ini perjumpaan rohani. Perjumpaan apa? Rohani. Maksudnya kalau orang yang hatinya bersih, kalau hatinya bersih, insya Allah dia akan menjumpai Ramadan dengan pahala, dengan maghfirah, dengan derajat yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, kalau kita mendapatkan bulan Ramadan, hati kita masih kotor, keikhlasan kita masih harus dipertanyakan, maka mulai sekarang mumpung masih ada kesempatan, monggo sarang-sarang tobat datang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarang-sarang berusaha membersihkan hati kita sehingga kita bisa melihat dan mendengar, mendapatkan kemuliaan-kemuliaan yang ada bulan Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Punika ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelersanipun punika semata saking Allah Subhanahu wa Ta'ala, menawi wonten kekingranganipun punika saking kawula piyambak, lan nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.
Wassalamualaikum. Sing sepah mon sing donga. Percaya ta nek kula sing donga? Yakin? Soalnya nek masipun donga kula mboten kabul, tapi nek jenengan yakin insyaallah kabul. Iso dadosan kabuli. Lah nek jenengan yakin kula donga, nek jenengan mboten yakin kula mboten lajeng donga. Yakin mboten? Saestu. Saking jenengan niat napa sing teng manahipun panjenengan, baik niat kesayangan dunia dumugi kesayangan akhirat. Insyaallah Allah Taala yu'ti kullu wahidin minna ma nawa bi habibikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi karamat Syekh Abdul Qadir Jilani wa bi barakat masyayikhina la sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan barakat Abu Ya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani ala hadiniyah bi jahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد العامين حمد العامين يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك يا الله اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم اللهم إنك قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون فها أنا يا الله وأخواننا وأحبابنا طالبنا جماعتنا محبينا يا الله نسألك وندعوك كما أمرتنا يا الله فاستجب لنا كما وعدتنا فاستجب لنا كما وعدتنا الله اللهم نسألك يا الله ونستغفرك يا الله باسمك الأعظم وجدك الأعلى كلماتك التامة بجاه نبيك نبي رحمة يا سيدنا محمد يا نبي رحمة توجهنا بك إلى ربنا في بصائرنا قضاء حوائجنا وحوائج من أحسن إلينا من أوصانا من استوصانا بالدعاء ومن حضر في هذا المكان في هذا المسجد الله اقضي حوائجهم ويسر أمورهم واغفر ذنوبهم واستر عيوبهم يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم يا الله وبحق السيدة فاطمة وأبيها وأمها وبعلها بانها وسر المستضعفين الله نسألك يا الله أن تصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها الأصوب وتنطلق بها الأصوب وتنطلق بها الزبل للوصبه وإلى المنصب يا الله ونسألك يا الله ونسألك بها يا الله من النعمة تمامها ومن الإسماء دوامها ومن الرحمة شمولها ومن العيش أرغده ومن الأمر أسعده ومن الإنعام عامه ومن الفضل أدبه اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم اختم بالسعادة آجلنا واكرم بالعافية غدونا وأوصالنا واصبب سجال عفك على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا واجعل التقوى زادنا واجعل التقوى زادنا واجعل التقوى زادنا وفي دينك اجتهادنا وعليك توكلنا واعتمادنا وإلى رضوانك معدنا يا الله اللهم ثبتنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا وجماعتنا وحملنا يا الله على نهج الاستقامة وأعذنا في الدنيا من موجبات الندامات يوم القيامة اللهم خفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيشة الأبرار واكفنا واصرف عنا شر الأشرار واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأحبابنا تلاميذنا جماعتنا من النار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله علينا متشابها فنتبع الهوى ونعوذ بك أن نموت في ظلام الدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك وفردوسك الأعلى ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا ربي فكنا وفك أهلنا وقربا لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما واخل اتقياء لما نحظى بالخير ونكف كل شر ربنا اصلح لنا كل شؤون واكرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسول منون واغفر السر انت اكرم من ستر وصلاه الله تكشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعل المرسلين اللهم اهدنا بهداك واجعل من يساره في رضاك ولا تجعل مصيبا يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين واشف مرضنا ومرضى المسلمين واغفر موتانا وموتى المسلمين يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين ارحمنا والمسلمين ارحمنا والمسلمين يا الله وانظر الينا يا الله والى من حضر في هذا المكان يا الله انظر الينا واليهم يا الله
Ya Allah bi'ainil inayah wa rahmah ya Allah. Bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril 'azim wa bihaqqi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin amin. Istajib ya Allah. Allahumma hadha du'a wa minkal ijabah wa hadzal jahdu wal judhu min 'alaika tuklan wa la haula wa la quwwata illa billahil 'azim. Wa bihaqqi subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karimul afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.